Täämɛ mɛn dan ci yɛ duac mac kä Berber Sep cikɛ rɔ bar wa guɔ̱ɔ̱r ɛ kumɛ jiök in kumɛ mi wi̱i̱ ben kɔɔr ɛ yiëëth kɔn. La ɣöö yi kumɛ yi dual kumɛ rɔ ri̱t. Kumɛ ŋu la nhɔk ɛ ni ɣöö nɛ mi ci Nuäär wä kap ɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ Nuäär wä kap cuɔ̱ŋ. Ɛ ɣöö yi Nuäär ɛ yiëëth kɛ na kua cɛ ya jiök ɛ i̱ ban yiëëth. Ɛŋu go̱o̱rɛ kä Nuäär ɛ kum mɛ la dual ɛ bär ɔ. So yɛn la̱rä ni jɛ yɛ lum mi kä luɔmä ni jɛ yɛ kɛ ɣöö nɛnɛ bia liŋ. Yɛn ji̱ Berber Sep jɛn gua̱a̱ ya la̱rä kɛn i̱ bikɛ yɛ ma̱a̱k la ɣöö bikɛ ben. I̱ ba Berber Sep ma̱a̱k kua wɛɛr kua cäŋ dɛɛr kua thiaŋ bia ku jäkɛ kɛ. A la ɣöö jiök ni yɛ yɛn ji̱ Berber Sep rial rɛw kä kɛ ɣöö ba yɛ ma̱a̱k a bär a buɔl. Okay, bär a buɔl kɛ kɛn ci lar bi nɛy Berber Sep bi nɛy ma̱a̱k. Mɛn dan a kumɛ wëë kɔɔr yɛn. Ci ku yi kɛn ŋuɔ̱ŋ ni kumɛ ko̱r. Mɛn yi kɔn kumɛ aŋu ko̱r kɛ yɛ kä yi kɔn bär a käp ko̱r kuayɛ luɔt. Mi dual kɔn, mi dual kɔn kɛ ŋu, kɛ ŋu, kɛ ŋu kuayɛ yɛn. Yɛ do̱r a cua Nuäär a wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n. Ca do̱r a dɔ̱a̱r a lo̱ŋ. Ca do̱r a dɔ̱a̱r mi la lat kɛ ŋuak. Kä ciɛ kɛ liŋ. Guic yɛn kɛ waŋ kɛ bäth. La ɣöö guic yɛn mɛn bäkɛ waŋdɛ cɛ ŋäcni mɛn dee ben ɛ kui̱cɛ. Ɛ jɛn ɛ ci na gɛy ɛn ɛ ŋuakä nɛy ti cuali naath. Ti nɛy ti ca dap ɛ la na ti te lɔcdiɛn ɣöö dee kɛ gaak ɛ na. Kɛ nɛy ti gui̱ni kɛn ɛ mam yɛ dɔ̱a̱r ya caŋ ni kɛ i̱ kɛ nɛy ti tëk. Kuacä mɛ te rɛw lɔcdiɛn. La na threat kɛn mɛn ti thil luɔ̱n ti cua bɛr i̱ bi nɛy ben yiëth kɛ yɛ. Kä gui̱c ni yɛn ɛ tap yɔw wä kɛ ben bikɛ na näk ɛ ya na näk ɛ bɛr. Kä ŋäc yɛn ɛ ca yɛ ji̱ ŋuɛn na bikɛ ben. Yɛn ŋäc te naath gaar ciandun ca dɔl ca dɔl ca mi dɔŋ. Ca mi dɔŋ ɛlɔŋ la gɛɛ wi̱c nath ɛmɛ buny ma dee buny kulɛ pak ti kɛn dee cuɔ̱ŋ di. I̱ bi kɛn yaŋ a ko ci yɛn ka pɛt kä ci yɛn ka duäc. Kä la bɛr ka duäc. A Nuɔrɛ ci rɔ wä ŋak nhiamdun ɔ barɛ jɛ ba lɛ lat kɛ ciɛ man. Ɛŋu la yaŋ ŋak ɛmɔ ɛ kumɛ ŋäth ɛmɛ yɛ yɛn a jiɔ bi kɔn Yecu bä nhiamdä. Ɛŋu ŋäth yɛn ŋa wa go̱o̱r kɛ yɛn wä ba Yecu cɛ kɛ nyiŋ Jubä. Cɛn dee nɛy jɛn dhiec wi̱cdɛ rɛw ti ci cu li̱w ti. Ba kɛ jäŋni mi ci yɛn bia kam ni ko̱r ci mɛ la kɛ na threat ɔ. Ɛn nɛy bia ko̱r kapɔ mi cia dɔ̱r ɔ nɛ yɛn ji̱ Gambɛlɛ. Tëëd in duɔ̱ɔ̱r lɔcdun cɛ tëëd ca tuɔm gua̱a̱ ŋut ti thi̱n. La ɣöö bɛr Berber Sep kɛ bɛr Abuɔl cikɛ ro̱w cikɛ jiɛɛn. Kɛ bɛr Gambɛlɛ cikɛ wä kä Abuɔl i̱ ba ko̱r bɛ kap Berber Sep. Ɛn ɛ bia ku guic ni ta̱a̱dɛ. Okay. Jɛn ɛ luɔm ɛ yɛn ɛmɔ. Jɛn ɛ go̱o̱r ɛmɛ tɔt ɛmɔ. Ci mi di̱i̱t. Okay. Mɛ la ya threat ɛ nɛy ti tɔt thil luɔt ɔ. Kä bia wee kä yɔk ɣöö ben ba na näk bi kumɛ wä ŋaŋ ni yɛ yɛ i̱ cia dee wä. Kä nɛy ti näk na ca kɛ ŋak. Mɛ la riɛkdun yɛn nɛy ti naath kuacä. Mɛn dɔ̱ŋ jɛn ɛ ɣöö nɛnɛ yɛn kuanyɛ diɛɛni bakɛl. Thɔl kä yio̱w kä Gambɛlɛ, yɛn nɛy diaal in te kä Gambɛlɛ. Thɔl yio̱w cäŋɛ 100, 100. Mi cikɛ cop kä 50,000. Dee kɛ wä kut wut kɛ mɛ cual ɛ ɣabi. Dee kɛ wä ruac kɛ ɣabi ɛn ɣöö nɛnɛ ɛn kuäär ciek ɛmɛ ci nɛy go̱o̱r kuäär kä. Ɛ ɣöö thuk ciek manä na ɣöö go̱o̱r nɛy ɣöö nɛnɛ bi woc. La ɣöö ci nɛy thuɔ̱k kä mi guic ciɛ i̱ bi nɛy kuäär ɣöö bi nɛy ci nɛy bi luɔth. Kä mi nɛy ko̱r kɛ bär bi nɛy nyieny kɛ kɛ. Man täämɛ nɛy ku kɛn nɛy ŋaak inɛn ɛ cuarɛ wä nyieny kɛ bär kɛn dee ni ku kä bär cakɛ ŋaak. Kä bär na kɛn nɛy kä wa yakɛ näk. Täämɛ kä jɛn kuäär ciek ɛmɛ lo̱k ɛmɔ kɛn. Kä man na kɛn ɛ nɛy kui̱ nɛy luɔtdɛ kɛ mi lo̱k kɛn kuäär ciek. Dee kɛ wä dee kɛ bär ciek dee kɛ bär ɛ te kui̱ ciek ɛmɔ dee kɛn kɛ wä näk bär ciek ɛmi. Kɔn kuäär a nhɔk nɛy ɛ ni gat luaak. But ma dee kɛ nɛy näk ɔ i̱ kɛ ɣöö lo̱k kɛ ni ɣal ɔ mi tu mi thil mi te nɛy ɛ kɛ bär raar ɛ te kɛ problem kɛ kɛ. Dee kɛ ni wä näk ni bär raar ma dee kɛ nɛy bi näk ɔ nɛy ti naath ɔŋu. Kä thil nɛy riɛk kɛ kɛ. Ɛn ɣöö lo̱k kɛn kuääriɛn lo̱k kɛn ciekdiɛn ɛ kɛ wä nyieny kɛ do̱r ɛn te ciek. Ma ciek ciek kɛn dee bi näk ni kɔk ɔ nɛy ti naath. Manɛ mɔ nyieth dee nɛy ku nyieny kɛ kɛ la kɔn. Ban mi guic ciɛ ɣöö ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ woc ɛn ciek ɛmɔ. Bi gat luaar ɣɔ̱ɔ̱n bi lath gua̱a̱dɛ ba bi raan dɔ̱diɛn nyɔk kuany thi̱n. So ruac ɛmɔ yɛn ɛ guɛc ɛ dee yɛn la̱t yɛn ji̱ Gambɛla kɛ ɣöö dee yɛn yio̱w thol kä nɛy diaal. Yɛn ɣa̱li ɛ ci mɔ a politician i̱ lɛckiɛn da̱a̱r kɛ yio̱w tɔ. Ɣöö ɛn täämɛ mi wä kɛn ɛ liŋ ɣöö wa yio̱w thol kä community. I̱ wä na kä bi bikɛ yɛ bi cum ɛ ŋa bi wee ɔ kä ŋa bi wee ɔ kä yɛ. Ŋa bi wee ɔ ba yɛ ben jiök ɛ ram bi wee ɔ bi nɛ yɛn. Kɛ ɣöö kɛn nuɔ̱ɔ̱ri tin näk kɔn ka̱r rɛydun. Lo̱k kɛn mi gɔaa mi ya car mi dee lat mi dee thuɔɔk ɔ cäŋ kɛl. Nhɔk kɛn ɣöö bikɛ mi̱th kɛ dɛr ɔ lop lop kam bär. Kuakɛ lɛ moc kɛ yio̱w ba na kulɛ näk. Ɛ jɛn la mi wec kɛn ɛ liŋ te yio̱w te thol yɛn kɛ bikɛ riŋ kam ni kun ɛ ŋa ya kuany ɔ bi wä kut ɔ bi diɛt ɛ ya kuany ɔ ŋa kɛn ŋa. Bikɛ wä te lok lok kɛ go̱o̱r kɛn kɛ bikɛ na yo̱ yɛn. Bikɛ bär cu jiök nɛ ti wä kɛ kut ɔ bi wa yɛ guany. Wa kuäär ɛmɛ wa woc ŋu ŋu ba yɛ cu yɛn ku kɛ nuɔ̱ɔ̱ri kɔn ti. Mi cia kɛ bä pany a wä rɛy Gambɛla ti na kɔn ti. Ci kɔn bi te gaar. Ku kɛn nyieth kɛ lo̱ŋ. Bikɛ kɛ go̱r. Bikɛ kɛ la̱t kä mɛ la̱t kɛ kɛ. So jɛ ɛn a la̱t ɛ yɛ. A yɛn a ciek ɛmɔ. Dee ŋa wä kä a bi dee jiök ɣöö bär na kɛn ɛ kɛ kui̱ ciek ɛmɛ kä ciek ɛmɛ. Ala ɣöö ci kuäärä kuäär bär ku la kuäärä kɔn diaal. Ɛ nyɛ bär kä lo̱k bärɛ. Kualɛ bɛ nak ni nɛy kä kɛn dee kɛ nak ni bɛɛr raar. Mɛn dee nɛy ben jakä ja nakä kui̱ nɛy luɔtdɛ. Ɛn a dee yɛn a la̱t lät a wä dee woc dee kuäär Gatluak la̱th thi̱n. Ɛmɛ ku kɛn nɛy nak kɛ wä lo̱k kɛn Gatluak dee nɛy cu yian kɛ kɛ ciɛk. Wä yɛn buny cia rɔ lɛ la wä te yɛn kui̱ nɛy dee nak nuäärɛ. Manɛ mɔ guic nɛy ji̱n a bi ci te tet thi̱n ma wä buny te lar wä wiaadɛ kam damɔ. Den mi wä nɛy raan la duɔ̱ɔ̱r kä duɔ̱ɔ̱r den ci nɛy ku thuŋ la̱a̱ri ɣöö kä woc rɔ kam da̱k ɛ bär. Tɔ̱tɔ̱ guɛl diɔ̱k ɛ tɔ̱ dee yɛn kɛ wä la̱t ɛ abi. Dee yɛn kɛ jiök ram mɛ ci ɛ kuäär bär mi tëëkɛ mi tëëk mi lo̱k kɛn ɛ jɛ dee kɛn wä nyieny kɛ bär in te kuäär. Ci kɛn dee naŋ ɛ nuäärä rɛ kɛɛl. Den kuäär ɛmɛ mi cɛ jiääk ɛ lo̱k jɛ a bär wocɛ bi Gatluak cuɛ ŋa̱t bi Gatluak ruɔ̱n bi la̱th thi̱n. Ɣöö cäŋ lɛl kɛ nɛy lɛ näk bi nɛy ŋa̱c ɛ kuäär a te thi̱n ɔ bi nɛy cu la̱t kɛ kɛ. Mi ciɛ jɛn ɛnɔ woc kɛ kɛn diaal bi Gatluak buɔ̱m pal bi no̱o̱ŋ bɛ wec bɛ bɛ pa̱a̱r. Thilɛ ram bi lɛ nyieth. Cäŋ a ba̱a̱r nyieth ɔ ba duac piny, a nuäär nyieth ɔ ba duac piny. Ɛn a wup, ɛn a do̱r a tekä Gambɛl ba kä pa̱a̱r. Then ram mi yɔak Gatluak Bum a bä rɛc bi nɛy ben guic. So ruac ɛmɔ dee kuën a gar. Ruac a cuäŋ yɛn a yɛn ji̱ Gambɛl a yɛn diaal. Dee a wä jɛ dee yɛn yio̱w dee yɛn kɛ thol ni yɛn wä kut a bi. Kɛn nɛy tin cual i̱ diɛni a thilɛ da̱a̱r a diaal politician i̱ tɔ̱tɔ̱ thi̱n. Ca politician go̱o̱r thi̱n go̱o̱r kɛn i̱ gua̱n di̱tni. But yɛn ɣa̱l i̱ thɔl i̱ yio̱w yɛn ram dhɔr kɛɛl kuɔr, dhɔr kɛɛl kuɔr kä yɛn diaal i̱ tɛmɛ ni kä New Land, wen ni kä Pamɔrɔ, wen ni kä Bɛr Thɛp, kä wen ni kä ci Nuäär ben ni kä Mɛŋga. La ɣöö go̱o̱rä kɛ dee kɛ thol kɛ tɔ̱tɔ̱ dee diɛn tɔ̱tɔ̱ dee kɛ jiɛɛn dee kɛ wä kut a bi. Dee kɛ jiɛɛn kɛ da̱ŋ ŋuan kiɛ bakɛl dee kɛ jiɛɛn. Dee nɔmɔ wä la̱r. Dee yɛn a lat gaarä dee nɔmɔ cuɛ riɛk ɛmɛ dee a thuɔ̱k kä kɛ. Mi dee yu jo̱ŋ jɛ Gatluak buɔ̱m pal bä wi̱c bɛ wec bɛ ruac koc ci kɛn a thɔl kɛn ti̱ti̱. Ɛn kuäär Gatluak ruɔ̱n ɛn ɛ alamitu kɛ ɣöö lo̱k kɛ. Nɛnɛ Gatluak buɔ̱m pal bɛ wec bɛ pa̱a̱r kɛɛliw. Mi ci jɛt ciek ɛmɛ woc ɛ Gatluak ruɔ̱n jäl wä gua̱a̱m ɔ cäŋ bi kɛn nɛy lɛ näk bi nɛy ŋa̱c näk kɛn nɛy ku lo̱k kɛn ɛ kuäärä ci kɛn nɛy bi kulɛ näk kɛ jɔk kua̱riɛn kä ci thilɛ mi lat nɛy ɛ jɛ. Kɛn dee duɔ̱ɔ̱r lat kä ro̱o̱diɛn kɛn bɛr raar kɛn bɛr jɔak kiɛɛr. So mi ci jɛn ɛnɔ pälɛ nɛy ko̱r nɛy wä yiëth kɛ kɛn gat, bi diec ni ku diaal lar ɔ wi̱i̱ a kat nhiamda mɔ. Bikɛ jɔw ci nɛy yɛ go̱o̱r nhiamda. Diɔ̱k tɔ̱ kɛn dee lar kɛ a bi. Ɛn i̱ jɛn a go̱o̱r ɔ bä lar yɛn ɛmɔ. Ker ɣɛn ŋɛ run waŋ kɛ bä lar yɛ. Ji̱ Bɛr Thɛp ka beni. Kɛn a bɛr a buɔl. Yɛn Nuäärä Bɛr Thɛp bi ruɛti ma yɛ pay duac duac kɛn i̱ yɛ kɛ ɣöö i̱ kɛn i̱ bi nɛy wä ben i̱ yɔ. Ɛn i̱ jɛn mɛ la yia thurɛ te nɛy ti thil luɔt ti dee yɛn kɛ wä dak ɛ cäŋ kɛl. Kuacä yɛn ji̱ Bɛr Thɛp lɛ̈ɛ̈l ɛ lɛ jiɛn wiaa dak ɛ jɛ a buɔl. Kum mɛ bi wä ben i̱ yɔ i̱ ca wec bä dak ɛ bal bal ɛ la̱t ɛ kɛ thok nath.